สวัสดีพวกแม่บ้านอุ้มโอนนี่วิดีโอตอบตอบวิดีโอบุญเราเพื่อการรีบจำใช่โอนโยตะดักเลยตกได้รีบจำให้โยทองมั้งตักอ่ะอืมอ่ายี่เนี่ยรีบจำบ่ารีบจำเนี่ยก่อนนั้นโยอ่ะถ่ายคอมละเลยนี่มั้งเลื่อน โยจะใส่คอมั้งโยจะใส่คอให้แก้มีอืมอืมอันนั้นดักมะขอมสั้นมาให้แต่แก้มีมั้งเนี่ยดักมะขอมนี่มั้ง bạn trương đó bạn trương đó nó mà tìm tông cái hãy mi đạm mà lơ màu nhò mà mấy mùi mùi đây chăm chạy nói với ba chạy nói ta đã năng phải kho mà thong phi chứ hay mi bay chóp thôi thôi cố mua cái bông cái sắt mà cái bông á đã ở cha cha ở sạch nhẹ đi khơi cha cha tam lâu hỏi khơi nè ăn ăn nón dầm hỏi cho con à, hay mi đạm mà thong mà còn hay mi đạm bị có bài mẹ mà bạch đã trắng hay vô cây mà đạm kín luôn mà hay chầm hay mũi tiết còn đã trắng mà đã mi mà bây giờ cho bảy chấp phải khó vì phong còn ai vô thong mũi đạp xe nó trăm đám nó chẳng đấy mà cô nó vậy như là má này mà cô nó đang mục nhau đạp nè cái khối đa còn vô cái khối đã lăng lơ mà hai mươi lăm bùn phong mà luôn số cho lâu đã hay tròn hay dầm lôi dầm đã khỏi lôi dầm chun gót khỏi khom mà mình này vô sao ông tô pa nè sao ông tô pa chả sao ông tô chả chả mà thong cả thong cả đó à chọn bật tiền rồi cất sổ cha sổ xe ấy mình à nắng tục từ lơ đúng không à, nắng tục từ lơ tóc à giờ nắng mà khổ mà chạy vô chạy nè khách chạy vô chạy nè khách chàng thắng thắng trong tụi chứ thắng đó bà sư sư phục mai bằng con thì cảm thiệp mai con gọt rịp trong chia gần chấp đã ôi chun cha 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 chú đi gọt mơ tam lâu tam ấy gọt mơ tân uống chun gọt chẳng là phục mai bằng con đó nè bạn chui ấy trang cái dân chui tịnh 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 chân ta và con
Còn anh tôi khang đúng không còn? Đạn. À, tôi khang đúng không? Ừ. Khang đúng không? Ừ. À. Chẳng tàu. Bạn khơi mục thấy sẽ. Mục được cái chào mục. Lăng Lisa chạy ở còn này chạy ở ở đây mấy giờ chạy mi đang chôm mà lơ lại nhưng mà nè nè lại pa lại máu hay chăm à mập ở ni nắng còn này nhờ ni ha đã chôm nó không lăng đang không hay họp không à thơ được nó sọc nhá. Đó, đạn nắng mà. Tật hàng đâu? Có đang hàng đâu? Nè, còn anh vô xây khổng nâng chênh mà xây cái nâng nâng khổng nâng. À, đạn sổ bôn mà. Ừ, ta biết mà, hay họp không? ក្នុងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទហើយរកពីទទួលពីមានបានសុខភាពល្អហើយវីដេអូនេះចង់បង្ហាញពីអំពើល្អដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ធ្វើអំពើល្អគឺបានល្អពុកម៉ែបងប្អូនបាទយើងកុំធ្វើមិនកាវថាវីដេអូនេះយើងចេញមកលក្ខណៈដូចយើងធ្វើអំពើល្អឲ្យបងប្អូនចេះធ្វើតាមអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទ មិនមែនវីដេអូអញ្ចឹងចោះចេញចោះទេវីដេអូនេះសិនវីដេអូមិនតែអប់រំអីខ្លាំងទេធ្វើតែអញ្ចឹងទៅគាត់ឃើញក្មេងៗជំនាន់ក្រោយឃើញការធ្វើអំពើល្អគាត់គាត់ធ្វើតាមដែរអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទកុំយកពេលទៅមើលកាលថានេះនោះអត់តែប្រយោជន៍បាទយើងព្រមនេះធ្វើអំពើល្អធ្វើបុណ្យសាងផលបុណ្យកុសលបាទ យើងកើតទៀតនេះយើងមានយកអីទៅវិញទៅយើងខាងដើមធ្វើបុណ្យធ្វើល្អទៅចែកគ្នារស់បាទយើងលក្ខណៈថាចែករំលែកទុកបាទហើយលុយនេះគឺជាថវិកាសប្បុរសជនដែលគាត់រស់នៅស្រុកក្រៅបាទក្រៅប្រទេសផងដែរបាទគាត់បានផ្ញើថវិកាមកឲ្យខ្ញុំដើរធ្វើបុណ្យធ្វើទៀន តាមមានទីតលអត់តយបាទបាទយើងមិនធ្វើអីបានច្រើនក៏យើងធ្វើបានតិចតួចដែលស្ដួចស្ដាងតែពុកម៉ែបងប្អូនគាត់បានជាថវិកាឲ្យខ្ញុំហ្នឹងបាទហើយគាត់មិនមែនជាអ្នកមានអង្គញាអីទេបាទជួយគេគេគាត់ជួយដោះស្រាយជីវភាពមកគ្រាមកគ្រាអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយ นี่ជាខ្ញុំវាគ្មានអីនេះទេពុកម៉ែបងប្អូនវីដេអូនេះគឺតែយើងធ្វើឡើងចង់បង្ហាញពុកម៉ែបងប្អូនការធ្វើអំពើល្អបាទគឺមានអីជាងគេហៅថាមួយម៉ាត់មកកអញ្ចឹងណាជួយគ្នាទៅស្គនវាតលច្រកវាអត់ឃ្លានអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយ យើងផ្ដាំផ្ដាំផ្ញើទៅពុកម៉ែបងប្អូនយើងធ្វើអំពើល្អទៅគឺវាបានល្អដែរអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទទៅបន់ធ្វើទៀនតាន់ខ្លួននៅក្មេងនិយាយលេងពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយនិយាយលេងដូចជាការពិតអញ្ចឹងទៅបន់ធ្វើទៀនតាន់ខ្លួននៅក្មេងបាទតែយើងចាស់ទៅយើងធ្វើបន់ ภาษาទៀតបាទយើងនៅក្មេងយើងនៅរកលុយបានបានតិចតួចយើងសែមផ្សំបាទជួយគ្នាតិចតិចតិចយើងមិនបានអីច្រើនទេបានតែប៉ុណ្្នឹងក៏គាត់សុខសบายចិត្តហ្នឹងប៉ុណ្្នឹងមកខំទៀតថាគាត់អត់ថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំដើរដើរទៅប៉ះគាត់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកនិយាយលោកតាគាត់អត់
chẳng ban đà mà cái chọp nâng tới hay lôi khá đó hồi mà phê là phê phê lên này chẳng à ngày nay thật đạch đạch đáy thằng nhông từng kê ấy ngày nay đạch lối đạch mềm tên hồi ta thấy kho mà có phong hồn thôi nhá chẳng còn tha phong mai ông phong được mà cái chọp nó cứ kể hào tha miền đồng lấy à miền đồng lấy mềm tên mà xong bây giờ thật mặt đọp mà nông pa có mùi nông băng mà cái nát nó rồi chun đó nè cái hào tha nè hot nè clean á ta mà phần nó có dũng có cót bài chất hay có cót rạch o nâng tù tù dốt đài và mình chẳng bán nhóm trong rạch chất hà nhóm tình nhà vài quán ní thấy kho mi gầm bóng ní cứ chuôn chạc chạc chuôn khmên khmên chuôn vay đà cót phụ cót ọt chẳng hả nè khơi như thà tạm lâu rưu mùi gò mục tiệ nhóm rưu mùi gò ấy khơi như cứ ỏi phụ cót đà mà đòn chẳng hả phụng mai ông ôn bà mình sẽ đào từ lớn đào từ rốt tì nụ tù nụ tì to thế và ao ta chụp và ao ta chụp ao ta mơ ta cọt ao ta ao tì phân ao ấy nắng ao ta khơi cứ chun cọt tại mà đòn mình tha giống nhóm tiêm đấy cứ mình men tai bật sọ rồi mùi của bật song đấy cứ dừng kèn bàn đi kia bà cọt ngày sau ngày ấy dừng tập phần nắng tất cả ok đã phải chạy về tình tôi tới cứ mà bàn bọn này hay chun mẹ phò đòn mà cha chúng nuôi lại nhà lôi nhà cảng ỏi còn ỏi nhầm phơi chân á phụ mày con bà hay nhầm gò ỏ con đó phụ con đây hay nhóm còn ra ra đôi chị ỏi nhầm nắng phơ bồn phơ tiền nắng nhầm mà không nhận trong bàn bị cọt thì ỏi đã cọt bàn ỏi nhầm chân cứ nhầm sờ bài chết á ỏi phơ bồn phơ tiền chứ nắng cứ chia ra ra ỏ con được cay lên nhá ở miền vậy tiệm tầm bán đấy phụ mày con mà nhôm sờ bài chất à thằng bàn phơ bồn khơi nhẹ ọt nhẹ clean nhẹ tuần soi dây ta côn khmer nhẹ cọt ọt chân tấu bàn hộp bàn chọc chân tấu cứ sờ bài chất nền tên mà ai thằng ngay ai xong mà chia sẻ con phụ mai bóng phôn sân chơi miền cây ca rồi mười một tiệm fake sầm đây na đều mình xăm rum chẳng á phụ mai bóng phôn bà ai lừ đò phụ mai bóng phôn hào thà mình chơi chia rồi mười cò khóc lại na muối xôm khăn thay vào bầy tốt đó phụ tạ phong bà nhóm phụ tạ bà cho chất thành dây lên đây bà dây lên nhìn dây ngầm mên ngầm mên rồi tâm đá dân phơ bón rồi dân thực rừng mòm với cái thơ này với cái gọi cả đây đò tha dân che cặp lọc play che lên sao những tình chú ý có sợ chất nên có vì có lọ đại phụ mạng bồn cùng đờ tất đạc ấy chê chú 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 lẽ nãy tha chưa lẽ nãy móm lẽ nãy dân chạy nói đến móm mặt nào mặt năng phải gọt cá tại phòng mày ông phôn mà đại dân chạy liền sao chạy thời hào tha nhọt gọt lên nhọt gọt bài chất thế này vì muốn mà gọt đại bài chất đại chứ nghe đại dân nhọt gọt lên sao gọt mùi gọt tứ gọt bài mày làm thật bài chất lịch tục chứ nghe phòng mày ông phôn mà và đôi bờ thô tesna rằng và thân là dân cả tục mầm phê nòng ra ra đôi chút kia chắc phô khá chẳng đôi cha cha bị tam thai chẳng cất chám nom từ mục chóm mền sai chán chứ đúng nhé phụng mai ông phôn mà ngày vậy ở phụng mai ông phôn bàn vô bàn nịt tê phụng mai ông phôn bị cất chặt tụt nhom chỗ còn đây khách tên nó mà còn băng camera là màu mỏ ba mở camera là màu mỏ ớt to to nữa còn anh tự cho các bài nữa tự cho nó kháng nữa bàn thầu thấy on nấu on nấu thấy mi mà cái kia đâu ban màn cái cho vậy ha xong cái cho nữa ta na còn mưa tự khổ nữa on nữa ấy thấy kho on nữa và các bạn tập tinh hai em tiền lần hai cho hai lần cho hai mí mà luôn phù đốt hàng một tật một dây chân cọ sọ đâu bà phụ mà bồng cổ nó chè nhau miệng chị ít đi chơi này chị ít men này chất ở chị đấy bụng mang vốn tiền chị tê chất ở chị đi miền tức chất chạy ầm lên
cá mui mui giờ bạc mì rồi còn bọt bảy bạc bảy nữa nè. Rô miên tập thấp chăm su con nó miên tập thấp à anh đi nghe ôi tỏ thầy kho hay năng thức thầy kho chân bạch heo gì dễ ôi trần lơ của mời qua giống ban trần ca nó lo con năng vậy tức mũi thân chọp đáy đi chăm chấp chấp chăm ba chăm ban xe còn tục thân ạ bạn bay tay chạy này bò mòn chân chân tôi thực hành nó tôi hiểu không dạ mong phụ mình chong phải bà không mẹ ông ôn trách nhưng mà chong phải là nhẹ nhò không đưa ao giả lưu thâu trai nói thì à chọ nó đứng nó cọc đồ video chẳng chọ lươn lắm mà ta bị chọ đâm bán chọ nó dùng bằng cách không thể là nó ăn cái tu chân kế nó sọc tu đúng thơm nè mấy nhà tu chân kế cái thơ lâu vậy thơ lâu thì thơ rất ghê thầy kho khoa mạng cái bông đẹp á cái tinh mà du tiếp mà chẳng à nào nhá mi cho đâu bọt chớp rồi lỡ ban rồi chăm nữa chứ ở ban rồi chiên dây ở ban chén cái đang lo còn cái khối nó xong mà phong còn còn ai vô mau mi nữa không cái xuống đá bên thầy kho ấy tên mà du thế mà nó sao ta cột màng cái bóng buôn buôn cái chóp tiết chăng ngoài ông phôn nó sao mi chờ nó chăng là tình thầy kho thay tiền thay cho nó mà du thế mà và phục mai bông phôn video này hạt miền Tây tràn nên phục mai bông phôn và đi dịch cà rịp chăm tiêm dọc này tiêm gần là chun dây dây ta ta mình khmer nhảy cọt ọt gần đó nè và chụp tam lâu rồi vừa chụp một tia chụp kín ná ao lại nâng chân đó phục mai bông phôn vậy và thì bồn sol đại nhom phơ này cả chun đó là phục mai bông phôn được o đầu chất đầu ngày đầu nòng đầu cào của tay ấy nâng lục ta lục dây lục ôm lục pa lục mắt mình được o chun po bồn của sol phơ tiền của man ấy rồi miền sọc phìp o o này của mọi miền chưa được biên hay hay cả chun po đó là ôm pro mà nè đại con nhưng mà bạn có chung một quan tế hay quan nâng cắt hà cắt việc cắt nền có đặt ra comment lên trong video của nhóm á hay có nhóm chun po mình đang thay ôm pro hay ôm sấy thì đăng ra có đặt ra comment lên trong video của nhóm hay có nhóm chun po đó có nước hai ngày tháng một này có việc cắt nề chẳng hạn á có chun po có mình tập kiếp lo hay chạm chi sắp mai vì trong người phong đại là ngày hay video này admin ATT và phụ mai một con chưa trong coi cụt đã
có ở quân tràn đã tay tay control channel của nhau mà thì cũng mà mong phone complete chui like chui share chui subscribe channel nhau mà đã mua nhau đồng bay từ bàn video thay phần to tiết vì nhau bạn và nhóm ba tụt ra xôm ở quân xôm chung rịp đi bạn ở quân bye bye.